Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 3. Ich hab das letzte Mal da beendet, weil uns gleich was geschehen wird. Diese zwei netten Herren. Ich zeige euch gleich, warum. Ah, wenn das nicht der kleine Heilige aus der Vault ist. Dich haben wir die ganze Zeit gesucht. Da hat einer ein hohes Kopfgeld auf dich ausgesetzt. Wie bitte? Spaziert hier einfach so im Ödland rum, macht tierisch einen los und denkt, dass keiner was davon mitkriegt? So eine Schande. Aus Ihnen wäre noch mal was geworden. Na ja, Zeit zu sterben. Also worauf warten Sie? Ha! Ich liebe es, wenn sie im Kampf untergehen. Aha! Wer wird uns schneller haben? Er oder er? Ich glaub, er. Toll. Diesen Kopf auf einem verfluchten Teller! Au! Jetzt juckt die Nasen auch noch. Ich muss warten, bis wir EP haben oder die Punkte unten. Au! Jetzt ist der Schädel wieder verkrüppelt. Mei. Danke, du Arsch. Kampfmesser, Schachtel. 25. Ah. Splittergranaten nehmen wir mit. Kampfmesser, brauchen wir sowas? Na. Wart einmal, wart einmal. Eins nach dem anderen jetzt. Ich bin grad ein bissel durcheinander. Für was nemm ich den ganzen Scheiß da überhaupt mit, Alter? Wir brauchen andere Waffen. Aber leider lauter Scheiß mit dabei. Au! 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 Ich hab jetzt nur für die Melodramatik dahinter ein bissel au, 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 au gesagt. Brauchen wir das? Na. Latrine töten. Ja, das können wir uns dann später mal durchlesen. Ansonsten brauchen wir da eh nix. Okay. Ich wollte vorerst nicht nach Minenfeld. Ich hab da nämlich was anderes entdeckt. Genau. Das war ein Gebäude da hinten. Ein etwaig größeres. Genau. Da ist das Getreidesilo und da haben wir einen Radskorpion. Ach, ist der nicht süß? Ach, wie dralle, wir gehen ihm auf die linke Kralle. Er hört sich an wie ein geiles Pferd. Eieiei, drum kommt er heut auf den Herd. Da ist ein zweiter. Eieiei. Ei. Mädel. Nein, aus, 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 Latrine. Aus, aus, au, au. Nein, geh doch bitte auf ihn. Er ist näher. Ja, wir haben ein Problem. Aber ein gewaltiges. Au! Au! Ah, au! Ah. Du Misttöle. Sagt man das so? Ich weiß es nicht. Boah, wir brauchen dringendst so ein neues Schießeisen, damit wir dann später das reparieren können. So, jetzt hab ich die Orientierung verloren. Da wollt ma um mich, genau. Weil der is jetzt eh bald hie, schau. Ja. Fisto, Jagdflinte nehmen wir einfach wieder. Nötigenfalls rüsten wir uns mit dei aus. Ah, die sind auf 7. Ah, runter halt. Aber ich glaub, da waren wir schon. Glaub ich das nur oder ist es so? Da ist wieder eine Stadt, aber ich glaub, da ist es Washington. Ein Ödlandskaufmann. Jupp. Hallo. Ja? Bieten Sie irgendwas zum Verkauf an? Wenn der Preis stimmt. Wie lautet das Angebot? Wie bei Angebot und Nachfrage, du alte Kamelle, du. Schlimm ist das. Der hätt aber 144 Kronkorken. Mit so jemandem macht man gerne Geschäfte. Ja, gern geschehen. Das, ja, sowieso, Meister. Ich will hier ja nichts stehlen, dann müsste ich ihn glatt noch quälen. Oh Gott, Bua, hör auf, bitte. Das kann sich ja kein Mensch mehr mit anhorchen. Oh. Stange Zigaretten. Nö. Oh. Sehr geil. Vorkriegs-Frühlingsoutfit. Naja, nehmen wir mit. Kurzer Blick, wir werden Feilschen um 1 erhöht. Sehr schön. Brief von Vault-Tec können wir später auch noch lesen. Irgendwie, irgendwann, irgendwo. Irgendwie. Von Kopf bis Knie. Hoppala. Augenpott der Enklave, okay. Häuser im, keine Ahnung. Wo san wir da jetzt? Häuser im Reclining Groves Resort. Wart amal, ich speicher da. Ah, gut, dass ma da herkommen san. Da gibt's, glaub ich, a bissel was. A Cola nemmen ma mit. Ja. Wann hab ich's erwähnt? Vor etlichen Episoden. Hier gibt's Brahmin, die dich angreifen. Sorry, mein Kleiner. Ich wollte es nicht. Sorry, meine Kleine, ich wollte es nicht. Wart, wir kennen die Waffe eh amal wegstecken. Teddybären, a paar Autos, was is dann das da unten? Also san die Holzspielblöcke oder so irgendwas. Ja. Bissiger Hund, ja, weißt was? Wir nemmen Dogmeat einfach mit. Kernspaltungsbatterie. In weiter Ferne spalten wir heute noch Sterne. Ja, das is ein Blödsinn. Gott, Bua, lass es bitte, bitte. Schwestern, Tanten, Freunde und Nachbarn. Ja, ja. Ja, ich bin damit auch die Enklave. Der is so lustig, der Kerl. Ich halt's net aus. Ah, die is leer, die hammer schon ausgekramt, genau. Ja. Wir sind hier mal fertig. Hui. Eigentlich wollte ich nach Minefield und diese Mine besorgen. Aber mir gefällt es da grad so a bissel blöd in der Gegend herumschwadronieren. Oh Gott. Nein, mein Kleiner, du musst leider. Du musst leider die Schnürsenkel zumachen und draufgehen. Dankeschön. Ah, da. Aha. Da muss irgendwo a Nest sei. Und wenn wir dann einmal stark genug sind, werden wir in diese eine Stadt vordringen. Da müssen wir uns aber noch einen Plan machen, müssen wir uns aber dann wirklich noch einen Plan machen, wie wir das anstellen. Oh Gott. Wir müssen dann die eine Stadt mit die Todeskrallen auseinandernehmen. Aber das machen wir erst dann, wenn wir noch a bissel mehr drauf haben. Au! Au! Mistsau. Gegenstände, was hammer denn? Brahmin Steak. Kurzen. Ah, schee, da is glei Material aa mitgange. Ja, das san meine Leiden, die ich hab. Okay. Na, mir is grad a bissel noch Erkunden, weißt? Ah. Was ist das, eine Kampfsituation? Ja bitte, ich bin allzeit bereit dafür. Das Verweilen in diesem Bereich kann zu ernsten Verletzungen und Tod führen. Gesetzlich vorgeschrieben. Wow. Eigentlich wollt ich net mehr so viel Scheißdreck mitnehmen, aber wie du siehst, das kommt dabei aus, wenn ich sag, ich will keinen Scheißdreck mehr mitnehmen. Okay, da muss was in der Nähe sein. Da brennt ein Fass, da brennt ein Fass, da brennt ein Fass. Oh. Hallo. Was brauchen Sie? Ich kann Ihnen einen Schuss beschaffen. Alles, was Sie wollen. Und billig. Sehen Sie mal. Sicher, sicher. Ich hab alles hier. Schauen Sie mal. Wow. Was gib ich denn ihm? Buffout. Jetzt. Und die Cola. Geben Sie mir Bescheid, wenn Sie sonst noch etwas brauchen. Danke, Meister. Später. Ja, ebenso. Ja, na, a bissel freundlich musst schon sein, ne? Und ab und zu braucht man halt seinen Drogendealer des Vertrauens. Wir haben Foxtrot aktiviert. Hui! Ich weiß nicht, wo wir sind. Karte. Oasis. Ah, wir gehen nochmal daher. Genau. So querlandein, so soll es sein, Holladi und Balthasar, Tralali und Tralala. Hoppala. Ich weiß jetzt aa gar nimmer, wo dieses eine Land oder wo diese eine Stadt is mit die Todeskrallen. Ja, ich will a bissel leveln. Was is da oben? Ich glaub, wir kommen der Stadt schon näher. Weißt was, mir kommt grad a bissel vor, sie is a bissel demoliert. Ui. Das ist sie auch. Oh je, es wird finster. Ja, dann werren mer schauen, dass mer irgendwo e Beherberge finden. So, und zack. Oh, die nächsten Punkte, die uns erwarten. Hundefleisch nemmen mer mit, also en Dogmeat in Kleinformat, gell? Wir müssen dringendst unser Equipment erneuern. Weil so wird das nix. Au! Bitte einmal auf den Rumpf. Jetzt brauchst di aa net so hie positionieren, dass ich glaub, du bist so arm. Weil du hast mich zuerst angegriffe. So, ja, der Bua redt schon wieder en Scheiß. Ja, da is e LKW. Vielleicht haben mer e Glick. Und da is e Bett da drinnen. Au. Au! Au! Kruzifix! Da, der nächste. Ich sag's euch. Naja. Wir haben wenigstens Dogmeat gerettet. Ja, wir haben gar nix mit. Wisst was? Ich glaub, wir werden aber demnächst einmal die Hauptgeschichte angehen und uns dann einmal in Richtung Washington begeben. Ja. Au! Sie sind so hässlich. Unser Frühstück für nächsten Tag. Mädel. Jetzt stöhn doch nicht so. Naja. Also e Bett stelle mer anders vor. Schauen wir mal zu den LKW da. Oder was es immer sein soll. Oh. Also ich glaub, wir werden e Glick haben mit unserem Bettchen, was ich mir grad vorstell. Tut dort, Leute. Machen wir mal. Speichern, also es geht wieder ein stundenlanges Spülen flöten. Nate! Spiel! Ja, ich meld mich gleich wieder.